Dobra večer, draga djeco. Evo jedne priče koja je nadasve obilježila moje djetinjstvo. Prekrasna priča o Bambiju. Nadam se da će se svidjeti i vama, odnosno da je već poznajete isto kao i ja. Ne počinje sa bilo jednom, već šuma uvijek s radošću dočekuje izlazak sunca. Ovaj put je sunce donijelo šumskim stvorenjima takvu neobičnu novost da su zečevi i vjeverice skakutali od sreće kao mala djeca i trčali šireći dobre vijesti svima koje su sreli. Jeste li čuli, vikali su, proljeće je došlo u šumu, to još nije sve, pjevale su ptičice, rodio nam se kraljević, tako je maleni i sladak. Imale su pravo. Na proplanku pokraj kraljice Košute ležalo je zlačano pjegavo klupko. Povremeno bi podiglo glavicu i tada bi se oduševljenim podanicima pokazale nesigurne velike začuđene oči i nos. Crn i sjajan kao dugme. Kako je lijep, rekla je stara zečica. Kako se zove? Bambi, šapnula je mama i ponosno se nasmiješila. Slušajući majčin glas, mali se kraljević podigao na noge i složio na travu. Zaboravio je da još ne zna hodati, pa čak ni stajati, koji sve malene bebe. Srećom šumska djeca brzo uče. Nije prošlo ni mjesec dana, a mali Bambi trčao je po cijeloj šumi. Bilo ga je posvuda. Poznavao je šumsko kraljevstvo, njegove običaje, stanovnike, a stjecao je i sve više prijatelja. I u tome nema ničeg čudnog. Teško je ne voljeti malog nestaška koji želi odmah sve naučiti. Čak i visjeti na repu, šta je jako, jako teško. Ubrzo je Bambi bio okružen veselim društvom. Svako šumsko stvorenje, zeko, vjeverica, ptić, bilo je sretno što može naučiti malog kraljevića nečemu novom i protrčati s njim u proljetnoj šumi. Bambi, hajdemo se malo valjati po travi. Pokazat ću ti kako skačem, a ja ću te naučiti kako se svija gnjezdo. Svi su ga željeli ponešto naučiti. A Bambi još nije znao da su ptice drukčije od jelena. Htio je pitati treba li svaki jelen sagraditi vlastito gnjezdo, ali prije nego što je stigao progovoriti, na njegov rep sletilo je nešto prekrasno. O, Lupko, gledaj, kakva prekrasna ptica, kaže Bambi. Ma to je leptir, nasmijao se zec. Šta još nikada nisi vidio leptira? Vidio sam, ponosno odgovori Bambi. Rastu tamo na proplanku. Lupko se od smijeha valjao po travi. To nisu leptiri, to je cvijeće, piskutao je. O, Bambi, moraš još puno toga naučiti. Ne paljezgaj. I ne znamo koliko bi još dugo trajala ta poduga da se nebo nije odjednom smračilo. Krupne kapi kiše udarale su po travi. Bježmo, vikao je Lupko, brzo. Svaki stanovnik šume tražio je sebi prikladno skrovište. Vjeverica je uskočila u deblo, pametni Lupko je nestao u rupi ispod korijena hrasta. Mame su krilima zagrlile ptiće poput krznenog ogrtača. Mamice, mrmljao je Bambi stišćući se bliže uz toplu majku. Hoće li ova kiša uvijek padati? Sutra i preksutra i skroz do kraja života? Ne, sinko. Kiša dolazi i odlazi kad hoće, ali uvijek ima kraj, kao i sve na svijetu. Najljepše ju je prespavati. Bambi je poslušno zatvorio oči i zaspao, a šum pljuska uljuljao ga je u san. Ujutro rano kiši nije bilo ni traga.
Samo je trava bila sočnija i zelenija nego obično. Izvrsno. Povešću te danas na livadu, rekla je Bambiju. I povela ga kroz šumu tamo gdje nema stabala, a za njima je šumjelo i slatko mirisalo ogromno zeleno more. Bambi je od sreće poskočio kao ošamučen i već je htio protrčati kroz busene sočne trave kad ga je majka u zadnjem trenu uhvatila za uho. Hej, mirno, ukorila ga je. Prvo treba provjeriti da netko tamo slučajno nije u lovu. Želiš li jesti ili postati nečije jelo? Košuta je provjerila vreba li ih netko iz raslinja. Na livadi je bilo tiho, osim žabe koja je kreketala uz potok, a Bambi razrogači oči, a odmah zatim to učini i žaba. Žabi je to bila omiljena zabava. Rastegnula je usta od uha do uha, izbuljila oči i nestala u potoku, a Bambi je pošao za njom, u čudu gledajući. A na obali je površina vode bila glatka poput zrcala. Žaba je već davno stigla otplivati, a u zrcalu potoka vidjelo se vedro nebo i neki mali jelen jako sličan našem kraljeviću. Hej, rekao je bojažljivo Bambi, odakle si ti došao? Ja sam došao s mamom. Hoćemo se igrati lovice? Pričao je sa svojim odrazom u jezeru. Košuta je blago odmahnula glavom i udarila kopitom. To je samo tvoj odraz, sinko. Ako se želiš igrati s nekim, hajde na drugu stranu potoka. Vjerojatno ćeš upoznati nekog drugog. Stvarno? Na drugoj strani potoka iz trave je izronila druga košuta. Nije bila sama. Iza nje je tapkalo drugo malo stvorenje, bjegavo, velikih očiju i slično Bambiju. Upoznajte se, rekla je mama. Ovo je Felina. Bambiju je ponestalo samopouzdanja. Do sad još nikad nije sreo drugog jelena, a kamoli djevojčicu. Felina je pak bila jako ugodna i draga. Kraljević je brzo skupio hrabrost i za tren su oboje trčkarali u travi. Gurali se, skakali u vis, kao stari prijatelji. Čudno je bilo upoznati nekoga tko skače, trči i poskakuje jednako brzo kao i Bambi. Nova prijateljica također je imala i nekoliko mana. Na primjer, skretala je brže nego dječak jelen. Trčeći za njom, mali kraljević je nekoliko puta završio u potoku. A Bambi ne voli gubiti, ali bilo je teško naljutiti se na Felinu. Mogla se bosti kao dječak i izvrsno je skakala preko prepreka. Mogla bi mu biti najbolja prijateljica kad ne bi stalno traptala okicama i pokušavala liznuti Bambija po nosu. Djevojke ponekad imaju stvarno čudne ideje. U svakom slučaju, mališani su se jako zavoljeli i zajedno su provodili puno vremena i zabavljali se. Livada je postala omiljeno mjesto za zabavu. Posjećivali su je jeleni iz cijelog kraja. A dok su odrasli, jeli i odmarali se uz vodu, djeca su ludovala u zelenom busenu trave, igrala se lovice i skrivača. Jednom kad se Bambi kao i obično dobro zabavljao, zemlja se zatresla od udaraca kopita. Iz šume je na livadu banulo stado jelena. Na čelu je jurio ogroman samac s rogovima tako velikim da su podsjećali na drvo. Jelen je zastao i pogledao malcu u oči, a Bambi je zadrhtao. Ne boj se, šapnula mu je majka. To je kralj šume, vladar ove zemlje. To je tvoj otac. Kralj ga je nježno dodirnuo njuškom. Bambi je pogledao s nedoumicom prekrasnog jelena i nije mogao vjerovati da je nekad i on bio tako malen, bez tih očaravajućih rogova. Prošlo je ljeto i jesen, dani su postajali sve hladniji i jednog jutra Bambi se probudio u sasvim drugoj šumi.
Sve je bilo bijelo, pusto i hladno. Mama, šta je ovo? Šta je to bijelo? Pitao je Bambi. Tko nam je to začarao šumu? Zima, dijete, zima, objasnila je Košuta i smijala se. A ovaj bijeli prah zove se snijeg. Pogledaj kako ostavljaš tragove za sobom. Hladan je, zar ne? Zima je, kao što se pokazalo, donijela Bambiju puno iznenađenja. Šumsko jezero pretvorilo se u glatno i hladno mjestašce. Što je još i gore, voda je nestala iz njega, mislio je Bambi. Hej, Bambi, viknuo je Lupko, klizući veselo po toj zamrznutoj ploči. Dođi ovamo, bit će zabavno. Klizanje je izgledalo jako lako. Bambi je hrabro krenuo na led, ali već u sljedećem trenutku klizao je na trbuhu i kočio nosićem. Sve 4 nožice razletjele su se na sve 4 strane. Lupko, u pomoć! A Zeko je pucao od smijeha, a za tren je i sam klizao na trbuhu. Ovako je još bolje, zapiskutao je. Smjer, snježno, brdo. Obojica su tresnuli u snježni nanos. Puf! Dobra je ova zima, rekao je Bambi čistići sa sebe snijeg i tresući ga s ušiju. Dolazi li često? Jednom godišnje, mrmljao je Lupko, koji se pretvorio u snježnu kuglu. Treba to iskoristiti, ali kako? Napravimo stazu i idemo još jedanput. I tako su se klizali sve do večeri. Cijeli dan. Nažalost, zima nije donijela samo smijeh i zabavu. Ubrzo se Bambi zaželio ukusne zelene trave. Sad je čak i ona stara i shlapljela izgleda kao poslastica kad bi je uspio iskopati ispod nanosa snijega. Jadnik je ismršavio i rastužio se. Ne brini, sinko, govorila je mama. Čak i najduža zima ne traje vječno. Vidjet ćeš, opet će doći proljeće i sve će postati zeleno. A sad ćemo oglodati malo kore s drveta. Možda nije ukusna, ali bolje išta nego ništa. Jednog se dana Košuta odvažila i izašla sa sinom na livadu. Tamo je sve bilo bijelo, ali je ispod snijega virilo nešto zamrznute trave. Malac se halapljivo bacio na nju. Brže, brže, dragi, požurivala ga je majka, gledajući posvuda oko sebe. Ovdje je jako opasno, pojedi nekoliko busenova i bježimo, brže. Još samo tren, molio je Bambi žvačući travu. Evo, još samo malo. Tad je tišinu prekinula strašna grmljavina. Lovci, zajaukala je Košuta. Bježi, sinko, bježi brže. Bambi je u panici potrčao prema šumi, pucnjevi su odnjekivali jedan za drugim, a Bambi je za sebe slušao kopita majke kako klize po zamrznutoj zemlji. Mamice, gdje si? Iza tebe. Ne okreći se, već bježi. Bježi šta te brže noge nose. Trčao je Bambi, trčao sve dok konačno nije sakrio među stablima. Spasili smo se, rekao je. Mama, uspjelo je. Ali kad se okrenuo prema livadi, mame više nije bilo. Nije čuo ni njene korake, iz daljine su dopirali samo nepoznati glasovi. Bambi je legao ispod grma onako kako je činio u djetinjstvu kad je morao čekati majku. Čak i kad je nije bilo jako dugo, uvijek bi se na kraju vratila. Ovaj put se ipak nije vratila, niti se nije pojavila sve do večeri. A kad je svanulo jutro, Bambi je već izgubio svaku nadu. Samo je bijeli snijeg padao i padao i padao bez prestanka. Shvatio je Bambi da se dogodilo nešto strašno i tiho je zajecao i zaplakao. Budi hrabar, čuo se netko nad njegovom glavom kako govori dubokim toplim glasom. I ne čekaj majku, ona se više neće vratiti. Bambi je podigao glavu i ugledao ogromne očeve rogove.
Kraj šume je stao i tužno sagnuo glavu. Potraži Felinu i njenu mamu. Ostaćeš s njima do kraja zime, rekao je jelen. I ne zaboravi, ti si moj sin. Kraljević mora biti hrabriji od drugih. Drži se maleni. Kralj je poveo malca kroz gustiš i nanose s njega do sigurnog skloništa. Zima je brzo minula. Bambi je narastao i postao ozbiljniji. Narasli su mu čak i mali rogovi. Naravno, nisu još bili ni slični velikim rogovima kralja šume. Strašno su ga svrbjeli, pa se Bambi stalno morao češkati o stabla. Ali je bio jako ponosan na njih i pravio se malo važan. No pogledajte, huknula je stara sova, žmirkajući prema njemu starim očima. Ovaj kraljević naš već je pravi jelen. Sliči na tatu, dodao je Lupko, gledajući prijatelja s divljenjem. U nastavku ispričat ćemo vam drugi dio priče.